state affogando la pallina dov'è no lo so l'avete buttata la c'è anche mamma ciao mamma stai facendo un video facciamo la bigliana fai un tuffo dai oh my god che c'è stanno pesci ci sono io oh my god oh my god oh my god oh my god oh my god